Meunyoe tinggai puasa siuroe deungon hana geubri keuringanan lé Allah, bahasa laén rukhsah, dan hana sakét teuh, nyan han ék ikada lé puasa sithon peunoh. Ya meunan. Ureuëng meunyeusai wak geukeubah puasa siuroe-uroe mak meugang hawa geukusie. Nyang bahwa leubeh that, leubeh that buleuen Syakban nyan. Dumna leubeh meunurot sabda Rasulullah, "Fadlu Sya'bana ala sa'iris syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya." Nyan peugah lé Rasulullah. Keuleubehan buleuen Syakban di ateueh keutinggalan buleuen-buleuen lagée leubeh lôn di ateueh para anbiya. Karena Rasulullah bergelar deungon pangulée segala rasul atau pangulée segala nabi. Brat that leubeh nabi geutanyoe. Keumudian, watée ka meucukot keu leubeh buleuen Syakban ngon buleuen laén, seumeuntara geutanyoe watée buleuen Ramadhan, seb jai peunjeulasan teuntang keuleubehan buleuen Ramadhan, nyoe kiban teuma ék beuteuntangan? Han. Karena na ujong hadis, "Wa fadlu Ramadana ala sa'iris syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih." Untông pih hadis, dak meusangkira haba biasa han tajeuet keu. Leubeh buleuen Ramadhan ngon buleuen laén lagée leubeh Allah deungon hamba Allah. Na lagée nyan, na teuma kiban leubeh Allah ngon hamba, hana bandeng. Sifeuet Allah nyang keupeuet, mukhalafatuhu lil hawadis, bersalahan ataupun beda Allah Taala ngon nyang baharu. Jadi, deungon bahasa laén, hana bandengan. Jadi, Allah hana bandengan ngon makhluk. Keumudian, buleuen Ramadhan hana bandengan ngon buleuen laén. Nyang keujeuet watée awai-awai Ramadhan, geupeugah lé mubalek-mubalek ataupun peuncaramah ataupun khatib. Geupeugah, meunyoe tinggai puasa siuroe deungon hana geubri keuringanan lé Allah, bahasa laén rukhsah, dan hana sakét teuh, nyan han ék ikada lé puasa sithon peunoh. Ya meunan. Ureuëng meunyeusai wak geukeubah puasa siuroe-uroe mak meugang hawa geukusie. Han ék ikada lé puasa sithon peunoh, peue makna? Meunyoe siuroe tinggai puasa, siuroe kada. Tapi kareuna puasa Ramadhan nyan leubeh nyang keuleubehan nyan. Teukeudi meunyeusai teuh uroe seumumah phon takada sampai tamong puasa ukeue, han sabe, mantong lheueh keu puasa siuroe buleuen Ramadhan. Nyan kon hana bandengan, nyang keujeuet bahasa hadis lagée leubeh Allah Taala deungon hamba. Nyan keuh buleuen Syakban. Keumudian, nyan keuh buleuen Ramadhan. Meunyoe buleuen Syakban, leubeh jih ngon buleuen laén, lagée leubeh Rasulullah ngon para anbiya, dan meunyoe buleuen Ramadhan, lagée leubeh Allah deungon hamba.